Mdzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Tikulandireni pano pa Tiyankhuleni Ambuye lero Lachiwiri, mulungu wachisanu ndi chimodzi 6 mnyengo ya pachaka, pa 18 February 2025. Mulungu amakonda zolengedwa zake. Tsono ife tisaononge zolengedwa za Mulungu ayi, tizisamalire. Mwini wakeyo amazisamalira bwino. Ndipo Mulungu alibe mwambi uja onena kuti ikaola imodzi zaola zonse. Ngakhale chabwino chili chimodzi, amapanga capitalize on that one thing. Ndiponso timkhulupirire Mulungu. Ubwino umene adationetsa m'mbuyomu, ubwinowo uzitipatsa chiyembekezo cha mawa. Mawu athu oyamba akuchokera m'buku la Genesis mutu 6 ndime ya 5 mpaka 8, ndiponso mutu 7 ndime ya 1 mpaka 5, komanso ndime 10. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Awine Harawa kuchokera ku Utatu Woyera Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu a mthenga wabwino akuchokera pa mthenga wabwino monga adalembera Mariko Oyera mutu 8 ndime ya 14 mpaka 21. Amene akutiwerengera mawu a mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father Maxwell Kubalasa kuchokera ku Christ the King Nambuma Parish mu Archdiocese ya Lilongwe. Mawu oyamba. Mawu a m'buku la Genesisi. Pamene Chauta adaona kuti anthu a pa dziko lapansi aipa koopsa, ndiponso kuti mitima yao inali yodzaza ndi maganizo oipa, adamva chisoni kuti adalenga anthu ndi kuwakhazika pa dziko lapansi, ndipo adavutika mu mtima. Tsono adati, Anthu onse amene ndawalenga, ndidzawaononga kotheratu. Ndidzaononganso nyama zonse ndi zokwawa zomwe pamodzi ndi mbalame, chifukwa ndikumva chisoni kuti ndidalenga zimenezi. Koma Nowa yekha anali wangwiro pamaso pa Chauta. Chauta adauza Nowa kuti, Lowa m'chombo, iwe pamodzi ndi banja lako. Iwe wekha ndakupeza kuti ndiwe wochita zondikondweretsa mu m'badwo uno. Tsono tenga magulu 7 a nyama, ziwiriziwiri, yaimuna ndi yaikazi, zimene amapereka nsembe. Ndipo utengenso nyama ziwiriziwiri, yaimuna ndi yaikazi, zosapereka nsembe. Utengekonso mbalame ziwiriziwiri za mtundu uliwonse, magulu 7. Uchite zimenezi pofuna kuti nyama ndi mbalame za mitundu yonse zisungidwe ndi moyo, ndipo kuti zisaswanenso pa dziko lapansi. Pakangopita masiku 7, ndidzagwetsa mvula pa dziko lapansi masiku 40, usana ndi usiku, kuti zife zamoyo zonse zimene ndidazipanga. Ndipo Nowa adachita zonse zimene Mulungu adamulamula. Patangopita masiku 7, chigumula chidafika pa dziko lonse lapansi. Mawu a Ambuye. Tithokoze Mulungu. Ambuye akhale nanu. Mawu a muthenga woyera monga adalembera Mariko Oyera. Pa nthawiyo ophunzira a Yesu anali atayiwala buledi, kotero kuti mchombomo adali ndi buledi mmodzi yekha. Tsono Yesu adayamba kuwalangiza kuti, Muchenjere nacho chofulumitsira buledi cha Afarisi ndi cha Herode. Apo ophunzirawo adayamba kukambirana nkumati, Akuterotu chifukwa tilibe buledi. Yesu adadziwa zimene iwo ankanena, ndiye adawafunsa kuti, Bwanji mukukambirana zakuti mulibe buledi? Kodi mpaka pano simunazindikirebe kapena kumvetsa? Kani mitu yanu ndi youma eti? Maso muli nawo, kodi simuona? Ndipo makutu muli nawo, kodi simumva? Kodi inu simukumbukira zijazi, muja ndidanyemanyema buledi msanu kuti ndidyetse anthu 5,000mu? Kodi mudadzaza madengu angati a zotsala? Ophunzirawo adati, Madengu 12. Yesu adawafunsanso kuti, Nanga muja ndidanyemanyema buledi msanu ndi muwiri ndi kudyetsa anthu 4,000mu, mudatolatola madengu angati a zotsala? Iwo adati, Madengu 7. Apo Yesu adati, Nanga ndiye simunamvetsebe? Mthenga wa Ambuye. Ngakhale kuti Mulungu amakhumudwa kwambiri ndi zochita za anthu pa dziko lapansi, iye Mulungu chisoni chake nchochuluka kwambiri. Ndipo nthawi ya Nowa tikumva kunena kuti adadandaula kunena kuti munthu akupanga zosathandiza, ndipo adapanga regret kuti adalenga munthu. Komabe Mulungu sadafune kuononga munthu. Adapezapo Nowa amene anali wolunga, ndipo adapulumutsa ameneyo pamodzi ndi banja lake. Koma sanangopulumutsa Nowa yekhayi, adapulumutsanso zolengedwa zina zimene adalowa nazo mchombo. Ndiye tidziona kuti Mulungu amasamalira chilengedwe. Ifeyo ngati anthu tiyenera kusamalira chilengedwe osaononga. Nthawi zambiri timangoganiza za lero, za mawa ayi. Dziko lapansi katundu ambiri akuonongedwa, ndipo masiku ano katundu amene amapangidwa, amapangidwa katundu onena kuti usakhale naye nthawi yayitali, fande kuti malonda sapita patsogolo. Anthu akupanga zinthu zosalimba ncholinga choti muzigula pafupipafupi ndipo ndalama zichuluka. Koma ganizo lofuna ndalama zambiri likuonongetsa katundu wa dziko lapansi. Nchifukwa chake Pope Francis mkalata yake Laudato Si, Our Care for Our Common Home, akutipempha kunena kuti tisamalire zolengedwa zonse pa dziko lapansi, chifukwa kuti moyo wathu ukudalira zomwezo, moyo wa abale athu mtsogolo muno ukudalira zomwezo. Ndipo muthenga wathu wabwino lero lino tikuona Ambuye Yesu akudzudzula ophunzira ake amene akuoneka kuti alibe confidence muzimene Ambuye Yesu wachita m'mbuyomu. Adamuona kuchita zozizwitsa zambiri, anamuona akuukitsa anthu, anamuona akutulutsa mizimu yoyipa, adamuona akudyetsa anthu ndi chakudya chochepa, komano kumakhala ngati akudandaula zoti atenga sadatenge buledi mokwanira bwinobwino, ayiwala. Ndi Ambuye Yesu akuwauza kuti ayi, ineyo ndilipo, muyenera kukhala ndi confidence. Abale anga okondeka, chiyembekezo chathu chili mwa Yesu Khristu. Tilipo anthu ambiri amene tidataya mtima chifukwa kuti Zinthu sizikuyenda monga mmene ifeyo timayembekezera. Alipo anthu ena ali ndi njala, alipo anthu ena alibe ntchito, satha kupeza mwayi wa ntchito, alipo anthu ena amene akudwala matenda amgonagona. Mavuto ena aliwonse amene tili nawowo, tikayang'ana mbuyo kuona chithandizo chimene talandira kwa Mulungu, chitithandiza kuyika chikhulupiriro chathu chonse mwa Mulungu kuti adzatithandizanso. Ndipo tidziwe kuti moyo wathu kumene ukupita, ukupita kwa Mulungu, ndipo Mulungu yemweyo ndi amene amasamalira moyo wathuwo kumene tikupitako. Chimene chimafunika kwa ifeyo nkunena kuti tingoyanjana naye, tingodzikhuthula, kudziponya pamaso pake, kudziyanika pamaso pake, kuti iyeyo atithandize kuyendetsa moyo wathu. Amen.